Kitabe zibá Tarikh Arkan Borma, Rohingya Nasl Kushi ki Dastan Alam asé yá. Ibáre saidde beci lamba yó no, beci baitta yó no, uggwá mutawassit andazor mazé leká giyé kitab. Te ibáttun, ibáre zodi añára foródde óile, ar hér bútore hás gorí beci zin zorurot asé, ín ore ahámiyot diyóre añára forai foródde óile, ei beca beci foindilla faibo de yián añí acá gorí. Añí munasib buzí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar mustakbal success óibolla, añárar mustakbal kúcbuwar óibolla, eilla madarasa ókkolor mazé boutilla subject ókkol añára forair. Ér bútore añára Islami tarikh ó forair, oinno kessú bout geography yó forair. Te hás gorí añárattún beci zorurot de Arkanor tarikh. Ella ze koumottún ekkán tarikh no táke, koum ín torokkir rasta mazé zai no fare. Añárar manúic ókkolor bútore, Rohingya ókkolor bútore Arkanor tarikhottún beci de asé, nawakif asé de manúic beci asé. Ei hísabe añára ehón asé ziín dhoór óigiyoi, iínottú zeddúr fari eddúr cíkon sa, zani lon sa. Ar mumkin aiyé de añárar nosol ókkol, generation ókkol ziín aiyé, iínoré yó añárattún beca beci ahámiyotor sáte Arkanor tarikóre zanai don sa. Kiyá añára koume zodi, añárar nosole zodi, añára Arkanor mazé hoóñtuloti así de, añára de hon hásiyote accílam, añárar mazé tu Arkanor mazé Rohingyar hókumot accíl né no accíl, iín zodi añára no zani de óile, te Bormaye ziyán añárar loi hoór, tuáñra Bangladecóttu aiccó de, héndilla híyan sóbut ói zaibói goi. Zodi añára tarik zani de óile, tóile añárar házar bosór loi Arkanor mazé así de hodún koum, Arkanor tarik asé, asóli bacinda asé, así de koum, añárar Rohingya koumor hókumot Arkanor mazé 350 bosór foijjonto Rohingya koumor hókumot accíl de. Iín zodi añára beggúne zani de óile, te duniyai ehón de asé añáráre Bormar Buddhist hókumote zulum goríyore Arkanor hókumottú mahárum gorédde, yián añára nize yó zani faijjum, duniyaré yó zanai di faijjum. Ei hísabe añárattú Arkanor tarik foron na beca beci añí zorurot buzír. Añí foittók báiye request gorír, foittók hás gorí de asé, ei education part or mazé ham goródde, cahe ki Angrezi óilok goi, Bormis óilok goi, Urdu Arobi óilok goi, añára de asé tarikóre lazim gorá zaibo buli acá gorír. Ei silsilar mazé e kitab ibá zibá Tarikh Arkan Borma, Rohingya Nasl Kushi ki Dastan Alam asé yá. Ibáre saidde beci lamba yó no, beci baitta yó no, uggwá mutawassit andazor mazé leká giyé kitab. Te ibáttun, ibáre zodi añára foródde óile, ar hér bútore hás gorí beci zin zorurot asé, ín ore ahámiyot diyóre añára forai foródde óile, ei beca beci foindilla faibo de yián añí acá gorí. Añí munasib buzír, onora ida asé, yiánore saiyóre, añár hotá gín onora fúniyóre, onora uggwá tokabuli mutaliya goríyóre, muwazana goríyóre, yiánore accept goríba buliyóre, kobul goríba buliyóre acá gorí. Allah beggúnore toufik ata goruk. Añára beggúnore ek fikir, ek dil, ek dil boniyóre, añárar mustakbal kamiyab óibolla, rocon óibolla, beggúnore muassir ekdam goríbolla Allah toufik ata goruk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.